Welcome to my channel. Enjoy watching. Gano, mahal naman yung mga kung singbulan, bago naman mag-table itong mga, halimbawa, mga ganito sa party sa senior, may mga tintao, kung iyo, kung nagkatinda mo, kung sa ibalik iyo, tinawag ka mga aki, may regalo. Kasi mo niyan, nabasa ta, nalalang ta, na kang nadubayan nila, pwede mga mago at kagurangan, na umasindang maray. Una sana, igwa pa kita. Dawa, nagtapos na ang patapos na ang panahon ng pagkamang nagkagkagurangan, maugma kita. Taang bitoon na iyo si Kristo na nagbabanaan kaya ito pa na nagpahiling sa mga mago sa bitoon na ini. Sagod mo niya ang sa sato. Nagbanaan na. Sa tao kang kadikluman ka kinakba na ini. Na nagtabagang sinasabi ni Propeta Isaías. Sabi niya, bangon, magliwanag ka. Taon minabot na ang sa imong ilaw. Ang kamurawayan kagkagurangan nagsisirang sa imo. Tauya ang diklom nagtataob sa daga. Asin andulong sa katawuhan, alagad diyan sa imo, nagsisirang ang kagurangan. Buot sabihin pala, ang Diyos siya ang sasato. Ang sa iyang liwanag, yaang sa satuyang buhay. Kainakot ka na ini, ito binunyagan kita. Sa tao kang kadikluman, kang kinakba na ini, lugod ang kagurangan iyo ang magbanaan. Puro ang daw sa sato. Magdaang kaumahan. Naku. Ang agyat kaya mo sa sato, ang realidad kang kinakba na ini, puro kadikluman. No? Ang buhay ng mga tao, ang kasaindang mga gawi, nagpapaipli sa maraot na mga gibo na halik sa kadikluman. Kadako ng mga tao na habang mag-ako, habang mag-amin, kaya sa indang mga kasumbikanan. Takot sa liwanag. Dali man dapat kita nga matakot sa liwanag. Kita mga aking ng liwanag. O kung iyo, o ano ka nagtatago? Nagtatago, inhulita, habang mag-ilawan ang mga kasumbikanan, ang mga pagkakasala. Pero kung yung agyat gararay kita, nang paglaong, kunya kita sa liwanag, mapapara ang diklom. Asin, masasanglian ini ng grasya nagikan sa Diyos. Napigpaparahalat nga ni na magsubang ay na magsirang ang bitoon ay ni kan mga mago na halik pa sa siranan. Ngunyan, ini mga magong ini, iyon ang pinili ng Diyos na pahilingan, na ipamidbid ang sa iyang saliri, sila representante kan mga bilog na nasyon. Ini mga magong ini, bako manhali iyo. O sila, mga simple sa ng mga tao, mapakumbaba. Mahiling ka din na, ang Diyos pa lang ipapahilig sa mga tao, iguanin, kababaan ng buod, bakit sa mga mapaabaw-abaw. So, ini mga magong ini, o kung mapaabaw-abaw ka, di sila magpaparahalat na magsirang ini yung bitoon na ini, mapupuumot. Madali ba napupuumot ang rahambugon, ang maabhaw ang buod. Madaling, di kayong magtios, di mo kayong magparahalat. Ini mga mga mago, mapakumbaba, pinili kang Diyos, tangan ipahilikan sa iya, sa diri. Na siya
iyo ang liwanag kan kinabang. O, kasi mo niyan, magayon man ang istorya ng ininhulita, di taling marahay. Kang napo aninda, ang aki duman sa harong kung sa'y nagpamugtak na ang bituo na iyan. Masinda, asin ano ang ginibo nila? Sa mga ginigibo kang tao mapakumbaba, tataong magluhod. Yun, sabi ko galing din, masindang marahay, paglao, nagluhod sinda, asin nagsamba sa iya. Pinuksan ang silang mga darang kaban, mga regalo. Bilang pag-umaw sa Kristo na namundan sa Belen. Ang mga regalong ini, tulo lang yan, bulawan, insiyenso, asin mira. O ini kaya, paglibig ini sa Diyos, na si Kristo, adik, kaya tinaknaning bulawan. Si Kristo, badi, kaya tinaknaning insenso. Kung nagsisimba ka mo sa banwaan, badi, baga nagagamit ng insenso. Asin ang mira pahamot, gamit sa paglubog, lanay na pampahin sa gadan, propeta, ang kagurangnan sa Jesus, mahamot ang sa iyong mga tinatanong. Kasi andam siya na magadan para sa sato. Kaya mo niyan, siring sa mga mago na nakadukay sa kagurangnan, sa Mesiyas, sa Kristo, ano ang agyan kayo sa sato? Kita po, ikaw man kita ng may katatao. Nadukayan tanan kagurangnan, kadaklan kayo bes, nasisibot kita kadakon lang mga prioridad sa buhay. Nalilingawan tanan na. Sa minsan, nag-aagi kita ng mga kadiploman. Kapag minsan garumayang Diyos, minsan garuharayon ng Diyos. Minsan pag-iisip na nagtuturog sana ang Diyos dyan sa langit. Garuhin na kita tigdodog na. Pero dahil, dito ko, yakon sa to ang liwanag. Nagsisirang ini, kung tutugutan ta ang Diyos, magtrabaho sa sato. Asin ano man ang ikasisimbag ka, tuluman na bagay, tuluman na regalo. Ano yan? Bulawan ng pagkamot. Pagkamot sa mahal na Diyos, samutan niya baga kita. Kaya nga pinili niya maging siring sa sato, maliban sa kasalan, na nanitaw siya. Tanamumutan niya kita, huwag na kitang ilipas. Bulawan ng pagkamot. Ang pagkamot talaga, gold yan. Daiyan nababakal. Daiyan na tubagang makukuha mo sana. Talagang mahalaga yan. Kaya mahal kita kasi mahalaga ka. Dibaga, kadua, insiyenso na amparo, iyuan pagtubol. Pagtubol, pag sinusulog ang insiyenso, nag-iitaas yan. At sa itong mga pamilya, at tinutubulan ng mangyayari, iyuman yan ang buot na mahilig sa pagkagyo, sinahagan niya sa sato. Pagtubol, tinaon niya na ang regalong ini, kaya puhanta na lang. Silang sa insiyenso, kaya puhanta na lang, mag-amak ng kalayo, tanganing suluon, umitaas sa saili. Ang pagtubod baga kayo mga tugang, iyuman ang kapahayagan kag sa tuya, pagtiwala, pagsaring sa saili. Pakulang sa isip, kundi sa buot. Iyan ang insiyenso ng pagtubod. Kasi nang ultimamente, mira, mahamot na ulor sa gadan. Pero, iniyo nagsisimbolo ni paninindugan. Anong paninindugan? Paninindugan na kaya tang magadan. Magadan sa satuyang mga pagkakasala. Magadan sa satuyang makakasadiri.
tanganing magkaigo kita ning panibago pagkamundag, panibago pagkabuhay liwat. Ibagayan ang ginibukan kagurangan, nagadan siya tanganing taknan kita ning buhay. Ihiras niya ang sa Diyos ng nabuhay na iyuan, pagkabuhay liwat. Hindi kita mabago sa buhay na, kundi magadan ang sa tuyang pagka makasadiri. Hindi kita magkakaiwan ng kabanalan kung hindi kita magadan sa pagiging chismosa, sa pagparapakiaram ng buhay ng iba. Kundi kita magadan sa satuyang pagkamaanggoto, pagkapurumuton, pagkamadaya. Kasi ano pang mga maraot ng mga gawin. Ini lang ang maidudulot ta sa saiya na papasiran ng liwanag sa sato. O kulang ining mga pamisan nito. Mas ma-appreciate ang kagurangan kung ining tulo, idululot na sa saiya. Iyo po, takong halimbawa ining pamisa lang. Ang bangani sa sato, nagpapamisa sana. Si sobre lang ang nasimba. O, main si pagkamuon. O, si pagtugod. O, iba ang duman sa dati kong natatandaan ko lugod. Assignment ko duman sa lupit. Doon ang tao, kaya akong pamisa. O, pero, si mga tao, malayo man. Maray pang sobre, napapabanan. Suba ko man lang yan, pero yun si experience ko duman. O na, gusto ko ito po sa migdi na mahalaga para sa Diyos ang satuyang presensya. Ang satuyang sa diri, idinululot ta sa saiya. Nagaw kita nag-aatubang sa saiya siring sa mga mago na nabanaagan kang bituon na nagigiya sa satuyo. Kaya po, ultimamente, si Kristo, iyong manlugod ang paghanapon ta. Hindi kita magpunto. Pag-abot man ang kaligluman kang buhay ta, ikaw ng bituon na magiya sa sato, madang sato, sa kahulugan ng buhay, sa katuninong, kasi kagayagayahan, na buot niya itong makamtan sa satuyang lambang pamilya, lambang komunidad, sin lambang SKK. Amen.